Khulumkha, ang Saina Rupini. Norok jotono no lamsogo chini tabuksak jorani kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaino tinini koktwma bokhorokrok. Police ni sanmungo kebengmung tubumani kok swi samungo paithago ha kotorni Trinamool tangphang Abhishek Banerjee, MP Dola Sen, Montri Bratya Basu, Kunal Ghosh, Subal Bhumik tei Prakash Das o khorokdok Trinamool o tamarokni mungwi FIR narwkha Khowai thanani police. FIR khlaikha Khowai thanani OC Manoranjan Debbarma. Borokni sakao thepajakha under section 186/34 IPC kerongo khlaijakha FIR. 2016 bisini yagulo mwthakjak nurse recruitment. Aboni bagwi kwtal khe dakti dakti 5000 staff nurse recruitment khlainani sanmungo srangsaro rajakhai Ogilini Radhanagar amchaio khadumani phunuklaikha GNM tei BSc khlaijak unemployed nurse rok. Phiyaba lahar muthubwi khadumani phunukmani bagwi romwi tlangkha borokno police. Paithago haste sakham bedekni tangnogo thangwi deputation yapharkha GNM tei BSc khlaijak unemployed nurse rok. Srangsaro Governor House o Tripura hasteni Lokayukta wngwi swmai tangkha High Court ni Senior Advocate Kalyan Narayan Bhattacharjee. Bono swmai tangrwkha hasteni hastepha Satyadev Narayan Arya. Swmai tangmani pandao manjakha hasteni Montri Okra Biplab Kumar Deb, Montri Ratan Lal Nath, Montri Manoj Kanti Deb, Montri NC Debbarma tei Bidhan Sabha ni Speaker Rebati Mohan Das no khobwi haphangni kubun kuchuk ojamarok. Haino hai Kailasahar thanani lokapni kharwi thangkha Bodro Debbarma mungwi khoroksa asami. Srangsar aichugo khinani muchungjagwi thanani phataro tubumani yagulo bono mwrwknai police ni sakhamung kwrwini sep naharwi kharwi thangkha kidnapping case o romjaknai o asami. Lokapni asami kharwi thangmani yagulo asamino naituknani bagwi uphla kaphla chalaikha Kailasahar thanani police rok. ADC village tangnokni tala bokhogwi panchayat office bisingni sogwi kwlang paikha dalbidal documents, ration card tei job card rok. Aboni loge loge saproi kwlang paikha panchayat tangnok bisingni dalbidal swiblai rok. Kok swi samungni yasi amchaini Tipra bodolni adongrokni phaising. Patimung kwrak sal diporo Khowai Tulashikhar RD block ni bisingo khopjaknai Purbo Singijora ADC village ni koktwma. Village tangnokni document sokchajakmani patimungo koksil samung tei phiroknai koksil samungo tungphlajak Purbo Singijora amchai. Dolnini bisingo bejua buchimungo swbailainani naharmungo srangsaro village tangnogo kuthumlaikha IPFT tei Tipra bodolni adongrok. Kagoj hamyano sokdi hinwi saphano, kagoj kahamno le ang bo sokdi hinwi saya hinwi sawi lama pherwi thangkha village secretary Robindra Debbarma. Tabuk koktwma sukrubwi. Police ni sanmungo kebengmung tubumani koksilsamungo paithago ha kotorni Trinamool tangphang Abhishek Banerjee, MP Dola Sen, Montri Bratya Basu, Kunal Ghosh, Subal Bhumik tei Prakash Das o khorokdok Trinamool ojamarokni mungwi FIR narwkha Khowai thanani police. FIR khlaikha Khowai thanani OC Manoranjan Debbarma. Borokni sakao thepajakha under section 186/34 IPC kerongo khlaijakha FIR. Laithangnai cha salo bodolni luajijak pandao manjaknani thangwi dolnini bisingo choproplaimani patimungo corona bemarni kerongno swbaimani koksilsamungo Khowai police ni yago romjakmani West Bengal ni phainai Trinamool Congress sikhla adong Debangshu Bhattacharjee, Sudip Raha tei Joya Dotto no khobwi khorok 14 Trinamool adongrok. Borok romjakmani koktwma mankheno koktisalo hasteo phai sokphaikha ha kotorni Trinamool tangphang Abhishek Banerjee, MP Dola Sen, Montri Bratya Basu tei Kunal Ghosh akosong. Oboni yagulo Khowai thanao thangwi borokno ereng ereng romjago hwnwi phiyogwi rwnani bagwi Khowai thanani police no damrokmung rwmani koksilsamung. Obini logi logi police ni samungo kebengmung tubumani koksilsamungo paithago ha kotorni Trinamool tangphang Abhishek Banerjee, MP Dola Sen, Montri Bratya Basu, Kunal Ghosh, Subal Bhumik tei Prakash Das o khorokdok Trinamool ojamarokni mungwi FIR naharkha Khowai thanani police. FIR khlaikha Khowai thanani OC Manoranjan Debbarma. Borokni sakao thepajakha under section 186/34 IPC kerongo khlaijakha FIR. Patimungno tei khadumani kok sakha hasteni Trinamool ojama Subal Bhumik. দেখুন, ওরা বলছে যে আমরা সরকারি কাজে বাধা দিয়েছি। আমি তো কোথাও দেখতে পাইনি, বা এটা লাইভ টেলিকাস্ট হয়েছে প্রায় 3 ঘন্টা। সমস্ত সর্বভারতীয় যে মিডিয়াগুলো আছে, চ্যানেল, ইলেকট্রনিক মিডিয়াগুলোতে সেখানে লাইভ টেলিকাস্ট হওয়ার পর সেখানে কোথাও আমাদের সঙ্গে এমন কোনো পরিবেশই হয়নি বা পুলিশের সঙ্গে তিক্ততাও হয়নি। সম্পূর্ণ শান্তিপূর্ণ পরিবেশে পুলিশ আমাদের সঙ্গে মত বিনিময় করেছে। সেই রকম সরকারি কাজে বাধা দেওয়া বা সেই ধরনের কোনো কিছু সেখানে হয়নি। এই সরকার জনবিচ্ছিন্ন হয়ে গেছে। তারা জনবিচ্ছিন্ন হওয়ার কারণে তারা এখন শুধু তাদের হাতে পুলিশ প্রশাসন আর কিছু মাফিয়া দুষ্কৃতিকারী, এই হচ্ছে সম্বল এই সরকারের। প্রতিদিন আমাদের গত পরশুদিন রাত্রিবেলা আমবাসাতে পাঁচজন আমাদের কর্মীকে, নিরীহ কর্মীকে মধ্যরাত্রে উঠিয়ে এনে তাদের বিরুদ্ধে সমস্ত মিথ্যা মামলা দিয়ে, বিভিন্ন সেকশন দিয়ে, নন বেলেবল সেকশন দিয়ে তাদেরকে আটকে রাখা হয়েছে। কালকে আমি আমবাসাতেও গিয়েছিলাম এবং সমস্ত জায়গাতে পুলিশ প্রশাসনকে নগ্নভাবে ব্যবহার করে তারা তাদের ক্ষমতাটাকে প্রলম্বিত করতে চাইছে। এটা হয় না। আমাদের সর্বভারতীয় যুব আইকন অভিষেক বন্দ্যোপাধ্যায় সহ আমরা সেই দিন শান্তিপূর্ণভাবে পুলিশের সঙ্গে কথা বলেছি। সারা দেশ এটা সাক্ষী, সবাই দেখেছে। সুতরাং এই ধরনের মিথ্যে মামলা দিয়ে ত্রিপুরা রাজ্যের মানুষকে বিভ্রান্ত করা যাবে না। ত্রিপুরা রাজ্যের মানুষ এই যে সরকার, স্বৈরাচারী সরকারের বিরুদ্ধে ত্রিপুরা রাজ্যের মানুষ শান্তি চায়, ত্রিপুরার উন্নয়ন চায়। সুতরাং এতে কেউ বিভ্রান্ত হবে না, এটা আমাদের দৃঢ় বিশ্বাস। Bureau Report, Chini Khorang. 2016 bisini yagulo mwthakjak nurse recruitment. Aboni bagwi kwtal khe dakti dakti 5000 staff nurse recruitment khlainani sanmungo Srangsaro Rajakha Oglini Radhanagar amchaio khadumani phunuklaikha GNM tei BSc khlaijak unemployed nurse rok. Phiyaba lahar muthubwi khadumani phunukmani bagwi romwi tlangkha borokno police. Paithago haste sakham bedekni tangnogo thangwi deputation yapharkha GNM tei BSc khlaijak unemployed nurse rok. Rang puisa khibiwi GNM tei BSc nursing khlaimani yagulo sebok mayani bagwi nogo achukjak hasteni 6000 nurse porinai rwngsrwngnairok. Borokni bisingo kisaswk nurse private hospital o samung khlaio, tei kisaswk nurse phatarni hasteo samungo thangjak. Phiyaba laithangnai 2016 bisini yagulo mwthakjak nurse recruitment. Oboni bagwi kwtal khe dakti dakti 5000 staff nurse recruitment khlainani sanmungo Srangsalo Rajakhor Oglini Radhanagar amchaio khadumani phunuklaikha GNM tei BSc khlaijak unemployed nurse rok. Covid ni bagwi kisaswk nurse rok se deputation rwnani bagwi sakham bedekni tangnogo thangnani tongmani. Phiyaba nangkukmani bara nurse porinai porinaijwk song deputation rwmani pandao kuthummani bagwi jwngjalo kwlaikha deputation rwmung pandano luajinai adongrok. Paithago lahar muthubwi khadumani phunukmani bagwi AD Nogoro romwi twlangkha borokno police. Oboni bagwi srapsa jorao police tei khadumani phunuknai unemployed nurse rokni bisingo wnglaikha uphla kaphla. আমাদের যে কোভিড পরিস্থিতির মধ্যে আমরা স্বাস্থ্য দপ্তরের পাশে আমরা থেকেছি এবং বিভিন্ন হাসপাতালগুলিতে আমরা ভলেন্টিয়ার বেসিসে 7 দিন করে আমরা ডিউটি করে কোভিড ওয়ার্ডের মধ্যে আমরা বিভিন্ন হাসপাতালগুলিকে যাতে কোনো রকম রুগীদের অসুবিধা না হয়, সেই কথা চিন্তা রেখে আমরা বিভিন্ন হাসপাতালকে আমরা সহযোগিতার হাত বাড়িয়ে দিয়েছিলাম। কিন্তু এখন আমাদের দাবি হলো, আমরা কোভিড পরিস্থিতির মধ্যে সরকার এবং স্বাস্থ্য দপ্তরের পাশে ছিলাম। আমরা চাই এখন স্থায়ী সমাধান, স্থায়ী চাকরি। আমাদের 5000 নার্স নিয়োগ করতে হবে। আমাদের সিনিয়রিটি ভিত্তিতে আমাদের 5000 নার্স নিয়োগ করতে হবে। 2016 সালের পর থেকে 2021 সাল এখন পর্যন্ত কোনো রকম নার্সের নিয়োগ নেই। তাই আমরা চাই নিয়োগ, আমরা চাই স্থায়ী সমাধান। এই কারণে আজকের এই ডেপুটেশন। যদি আপনাদের দাবি পূরণ না হয়, কি করবেন? দেখুন, আমরা হলাম নার্স, আমরা সবাই শিক্ষিত। আমরা তো আর রাস্তার মধ্যে নেমে আমরা লাঠি ডান্ডা নিয়ে মারধর করতে পারবো না বা উচ্ছৃঙ্খলতা করতে পারবো না। আমরা এরকমভাবে নীরবভাবে আমরা সুন্দরভাবে করি। এখন যেহেতু কোভিড পরিস্থিতি, আমরা নিয়ম মেনে খুব অল্প আমরা স্টাফ নিয়ে আমরা এই আন্দোলন সংগঠিত করেছি। আমরা এতটুকুই আন্দোলন সংগঠিত করব। যদি সরকার বা স্বাস্থ্য দপ্তর যদি নিয়োগ না করে, এতে আমাদের কিছু, আমরা কি, আমরা বেকার থাকবো, কিন্তু স্বাস্থ্য দপ্তরও তো ভেঙে পড়বে। এই আমাদের ছাড়া তো স্বাস্থ্য দপ্তর বা হাসপাতালগুলি চলতে পারে না। একটা হাসপাতালের ব্যাকবোন হলো গিয়ে নার্স, আর সেই নার্সই যদি হাসপাতালে না থাকে, তাহলে কে দেখবে রুগীদের? সেই কথা মাথায় রেখে আমি আশা করি আজকের যে সরকার চলছে, সেই সরকার আমাদেরকে নিয়োগ করবে। আমরা অতি সত্বর আমরা আশা করি যে আমাদের একটা খুব বড় সংখ্যক নার্স নিয়োগ হবে। সেই দাবিকে সামনে রেখেই আমরা আজকের এই ডেপুটেশন। নার্সের নিয়োগ আমরা চাই, স্থায়ী সমাধান। আমরা এই যে 7 দিনের duty, Covid duty বা যে অস্থায়ীভাবে রিক্রুটমেন্ট, তা বন্ধ করতে হবে, স্থায়ী সমাধান হতে হবে এবং সিনিয়রিটির ভিত্তিতে 5000 নার্স নিয়োগ করতে হবে। এই আমাদের মূলত দাবি। কারণ দিনের পর দিন বেকারত্ব বাড়ছে, আমাদের নার্সের বেকার অনেক বেড়ে গেছে, অনেকেই আছে আমাদের রাজ্য ছেড়ে বহিরাজ্যে গিয়ে চাকরি করছে পেটের দায়ে। কিন্তু আমরা চাই যাতে রাজ্য সরকার আমাদের সাথে সহানুভূতি হোক এবং আমাদেরকে রিক্রুটমেন্ট করে, যাতে আমরা ত্রিপুরা থেকেই আমরা বিভিন্ন হাসপাতালে ভালো পরিষেবা দিতে পারি। কারণ নার্সই হলো একটা হাসপাতালের মেরুদণ্ড, আর সেই মেরুদণ্ড যদি ঠিকভাবে শক্ত না থাকে, তাহলে নার্সিং পরিষেবা এবং হাসপাতালের যে রুগীরা, তারা কিভাবে পরিষেবা পাবে? ডাক্তার আসবে, ডাক্তার তো আসে, ডাক্তার কিন্তু প্রেসক্রিপশন করে দিয়ে যায়। সেই প্রেসক্রিপশনের ফলো আপ কিন্তু করতে হয় একজন নার্সেরই। তাই যদি একজন নার্স যদি 20 জন রুগী দেখে, তাহলে আপনি একটু হিসাব করে দেখেন, একটা যদি আমি সামান্য একটা হিসাব দেখাই, 8টার সময় আমাদের যদি মেডিসিনের টাইম থাকে 20 জন রুগী, আর একজন নার্স যদি সেই 8টার থেকে প্রথম রুগীকে ধরে ইঞ্জেকশন দেওয়ার জন্য, তাই 20 নাম্বার রুগীটার ইঞ্জেকশন পড়বে ঠিক 9টা 30-এ, 9:30টায়, মানে দেড় ঘন্টা লেট। সেখানে কি স্বাস্থ্য দপ্তরের যে চিকিৎসা পরিষেবা, সেখানে ব্যাঘাত ঘটছে না? তার জন্য আমরা চাই সমানুপাতিক, যেমন 1:4 যে নার্সের রেশিও, সেটা বজায় রাখতে হবে। সেক্ষেত্রে আমাদের প্রচুর নার্সের বেকার আছে আমাদের ত্রিপুরাতে, 6000-এর উপর। অতি সত্বর নিয়োগ করুক, আমরা রেডি আছি, তৈরি আছি। সরকারে যে আমাদেরকে নিয়োগ করুক, আমরা হাসপাতালে সার্ভিস দেওয়ার জন্য তৈরি আছি। করোনা ওয়ার্ড হোক আর করোনা ছাড়া হোক, আমরা director of health. কখন দেবেন আপনারা? আমরা তো এখনই যাওয়ার জন্য প্রস্তুত ছিলাম, কিন্তু আমরা কোভিড পরিস্থিতি মাথায় রেখে খুব স্বল্প পরিমাণে আমরা বলেছিলাম আমরা এসে ডেপুটেশনে যাব, কিন্তু বেকারত্বের সংখ্যা এতই বেড়ে গেছে যে আমরা ভাবতে পারিনি এত নার্স ভাই বোনেরা চলে আসবে। সবাই একটা নিজের দাবিতে, সবাই নিজের দাবিতে এখানে এসেছে, নিজের দাবি আদায়ের লক্ষ্যে, নিজের যে হক, এই হক আদায়ের লক্ষ্যে সবাই এখানে এসে জড়ো হয়েছে। এবং আমরা চাই আমাদেরকে যাতে প্রশাসন সাহায্য করে, আমরা social distance maintain করে আমরা এক সুন্দর একটা র‍্যালির মাধ্যমে আমরা চাই ডিএইচএস এ যাওয়ার জন্য এবং আমাদের যে দাবি, যে মেমোরেন্ডাম, ওটা আমরা দেওয়ার জন্য। প্রশাসনের তরফ থেকে কি বলছে? প্রশাসনের তরফ থেকে? বলছে যে আমাদের এখন যে কোভিড পরিস্থিতি, সেই প্রোটোকলে আমরা এখন জড়ো হতে পারি না, আমরা যেতে পারি না। তো কিন্তু দেখছি তো, আমরা তো দেখছি বিভিন্ন জায়গায় বিভিন্নভাবে বিভিন্ন ডেপুটেশন সব কিছুই চলছে। তা আমরা যারা নাকি প্রথম সামনের সারিতে দাঁড়িয়ে এই করোনা পরিস্থিতিতে রুগীদের যে জায়গার মধ্যে ছোঁয়াছুঁয়ি রোগ বলে একজনকে দেখে একজন যায় না, সেই জায়গায় আমরা ফ্রন্ট লাইন একদম সামনে গিয়ে রুগীর শরীরে ধরে পর্যন্ত আমি ইঞ্জেকশন স্যালাইন দিচ্ছি। আমরা ফ্রন্টলাইন ওয়ার্কার হিসেবে যদি আমাদেরকে পথ চলতে গেলে এখন বাধা সৃষ্টি করা হয়, তার দুর্ভাগ্যের আর কোনো কিছু নেই। Patimungno twiwi police ni phirokmung, deputation rwnani phainai unemployed nurse rok lama kasunani naimani bagwi police tei mungsa lama kwrwi wngjagwi romwi twlangkha borokno AD Nogoro hwnwi. নার্সিংয়ের কিছু যুবক যুবতী ওরা without any permission এখানে রাধানগর কোনো একটা ন্যাশনাল হাইওয়ের উপর ওরা জমায়েত করেছে এবং ওদের উদ্দেশ্য ছিল রাস্তাঘাট ব্লক করার জন্য। তো আমরা ওদেরকে প্রিভেন্টিভ অ্যারেস্ট করেছি এই বিষয়ে। আজকে মোটামুটি কতজনকে অ্যারেস্ট করেছেন? এখানে অ্যারাউন্ড হবে 70-80 হবে। স্যার, কি অ্যাকশন নেওয়া হবে? ওদেরকে প্রিভেন্টিভ অ্যারেস্ট করা হয়েছে, আপাতত ওরা ডিটেনশন সেন্টারে যাবে, ওদের নাম further legal action ওখানে হবে। Paithago swkango kok rijak tongmani hai khe haste sakham bedekni tangnogo thangwi deputation yapharkha GNM tei BSc khlaijak kisaswk unemployed nurse rok. Bureau Report, Chini Khorang. Swrangsalo Governor House o Tripura hasteni Lokayukta wngwi swmai tangkha High Court ni Senior Advocate Kalyan Narayan Bhattacharya. Bono swmai tangrwkha hasteni hastepha Satyadev Narayan Arya. Swmai tangmani pandao manjakha hasteni Montri Okra Biplab Kumar Deb, Montri Ratan Lal Nath, Montri Manoj Kanti Deb, Montri NC Debbarma tei Bidhan Sabha ni Speaker Rebati Mohan Das no khobwi haphangni kubun kuchuk ojamarok. Kerongo tongmani hai khe swrangsalo Governor House o Tripura hasteni Lokayukta wngwi swmai tangkha High Court ni Senior Advocate Kalyan Narayan Bhattacharya. A salo bono swmai tangrwkha hasteni hastepha Satyadev Narayan Arya. Swmai tangmani pandao manjakha hasteni Montri Okra Biplab Kumar Deb, Montri Ratan Lal Nath, Montri Manoj Kanti Deb, Montri NC Debbarma, Bidhan Sabha ni Speaker Rebati Mohan Das, Chief Secretary Kumar Alok, haste police ni dagiphang BS Yadav no khobwi haphangni kubun kuchuk ojamarok. Swmai tangmani pandani paithago koktwma thumnairok bai kok sana thangwi hasteni Montri Okra Biplab Kumar Deb sakha, Lokayukta Indian Constitution ni kaisa raida, haste haphangno abono khlaikha, bini yaktwi hasteni lukurok hamkrai mannai hwnwi. Shri Kalyan Narayan Bhattacharya, having been appointed as the Lokayukta for Tripura, do hereby swear in the name of God, solemnly affirm that I will bear true faith and allegiance to the Constitution of India as by law established, that I will uphold the sovereignty and integrity of India, that I will duly and faithfully and to the best of my ability, knowledge and judgment perform the duties of my office without fear or favor, affection or ill will, and that I will uphold the Constitution and the law. Lokayukta ভারতীয় সাংবিধানিক সিস্টেমের একটা অঙ্গ। ওর রাজ্য সরকারের সেটা দায়িত্ব। ওর রাজ্য সরকার সে দায়িত্ব পালন করেছে। আর আমি আশা করি কল্যাণ নারায়ণ ভট্টাচার্য, যিনি এখানকার ত্রিপুরা রাজ্যের স্বনামধন্য লয়ার, আর ওনার দ্বারা নিশ্চিত ত্রিপুরার মানুষের, সাধারণ জনসাধারণের কল্যাণ হবে এবং ত্রিপুরার যে ডেমোক্রেসি রয়েছে ভারতীয় ব্যবস্থার, সেটাকে আরও সুদৃঢ় করবে। Yang tei khaksa phaising swmai tangbaimani yagulo kwtal Lokayukta Kalyan Narayan Bhattacharya sakha, Lokayukta kerongni dagimungo tongmani hai khe neutral lama twi samung khlainani bini barja kotor hwnwi. প্রথম কাজ, শেষ কাজ, কাজ তো একটাই। হ্যাঁ। তো এটা নিরপেক্ষভাবে লোকায়ুক্ত অ্যাক্টের মধ্যে যা দেওয়া আছে, সেই কাজগুলো করা আমার কর্তব্য হবে নিরপেক্ষভাবে। কারণ আমি যে শপথ বাক্য পাঠ করেছি, আপনারা সেটা শুনেছেন। এই শপথ বাক্যেই আমার বলা আছে, without fear or favour, এবং to uphold the Constitution of India। আমাদের সংবিধান মেনে এবং লোকায়ুক্ত অ্যাক্টে যেভাবে বলা আছে, সেই কাজগুলো আমার করতে হবে। Okay sir. Rajakhor Oglini simi Krishanuni kokthum, Chini Khorang. Haino hai Kailasahar thanani lokapni kharwi thangkha Bodro Debbarma mungwi khoroksa asami. Swrangsal aichugo khinani muchungjagwi thanani phataro tubumani yagulo bono mwrwknai police ni saktharmung kwrwini sep naharwi kharwi thangkha kidnapping case o romjaknai o asami. Lokapni asami kharwi thangmani yagulo asamino naituknani bagwi uphla kaphla chalaikha Kailasahar thanani police rok. Kwrak sal aichugo Kailasahar thanani lokap bisingni khoroksa asami kharwi thangmani patimungo kwmangma tei uphla kaphla chalaikha Kailasahar thanani joto police rok. Lock-up ni kharnai asamini mung Bodro Debbarma. Swrangsa laichugo khinani muchungjagwi thanani phatharo tubumani yagulo bono mwrwknai police rokni saktharmung kwrwini sep naharwi kharwi thangkha kidnapping case o romjaknai o asami. Koktwma o saimanjakha, kwrak salo Koilashahar thanani lock-up o tongmani kidnapping case o romjaknai Bodro Debbarma. Koilashahar thanani kwcham building o toilet room hamyani bagwi swrangsa laichugo khinani muchungjakmani yagulo Koilashahar thanani kwtal building o tubujakmani bono. Phiyaba kwtal building o bo rwjakya kho twini connection. Orono jwngjalo kwlainani nangkha police. Paithago yokya kukya wngwi khikrok sunani bagwi thana ganani pukhrio twlangnani nangkha bono police. Obo hai jorao bono mwrwknai police rokni saktharmung kwrwini sep naharwi kharwi thangkha kidnapping case o romjaknai o asami. Lock-up ni asami kharwi thangmani yagulo asamino naituknani bagwi upla kaphla chalaikha Koilashahar thanani police rok. Asamino naitugwi tongthothok gana gini amchai rogo buthrokha Koilashahar thanani police. Phiyaba kaisa thaio naitugwi manliya bono police. Bureau Report, Chini Khorang. ADC village tang nokni tala bokhogwi panchayat office bisingni sogwi kwlang paikha dal bidal documents, ration card tei job card rok. Aboni loge loge saproi kwlang paikha panchayat tang nok bisingni dal bidal swi bwlai rok. Kokthil samungni yasi amchaini Tipra bodolni adongrokni phaising. Patimung kwrak sal diporo Khowai Tulasikor RD block ni bisingo khopjaknai Purbo Singijora ADC village ni koktwma. ADC chongmari paimani yagulo dolni bisingo ADC village tang nok seklaimani patimungno twiwi belaino kwmangmao kwlaijak tongmani hasteni dal bidal Tiprasa amchaini lukurok. O jwngjalno twiwi dolni bisingo sokromlaimani tei choproplaimani patimungo kwcharo kisaswk sal romwi kholopjak tongmani kisaswk ADC village ni tang nok. Obo bai jwngjalo kwlainani nangkha amchaini joto tongkosong lukurok. Phiyaba obini kwcharono kwrak sal diporo kebo kwrwi sini Khowai Tulasikhor RD block ni bisingo khopjaknai Purbo Singijora ADC village tang nokni tala bokhogwi panchayat office bisingni sogwi kwlang baikha dal bidal documents, ration card tei job card rok. Oboni logi logi saproi kwlang baikha panchayat tang nok bisingni dal bidal swi bwlai rok. Kokthil samungni yaksi amchaini Tipra bodolni adongrokni phaising. Tini mo motha chongkhai to mothano ang nukha, ang oro dokan ribo, ani dokan tongo o jaga o sthayi dokan, mane side stall ta, hwnkhe ang dokano phaina bagwi ani nok wngkha lama road bai ekdom nangjak ta, hwnkhe ang aphuru yakung yaksu kwlai tongo ta dokano phainani bagwi, hwnkhe aphuru hwnkhe chini o jagani ADC wngoni chairman hinwi tak bortomani ta wngo. Bo Nina Lakshmi Debbarma. Hwnkhe borok khoroktham khe bike kai thango kaisa wngkha, Bongayangni no bwrwi tongo wngkha oi, Puja Timasa hwnkhe buphani bumung hwnkhe Subhas hwnkhe bini buphayung hwnkhe bike chalok thango Sagoria. Hwnkhe ang aphuru thangkha hwnkhe ayangni phaiya khe ang dogano phaiwi o jaga nuk phaikha hwnkhe nokha tulung tulung nugo hwnkhe miya sama khana o ponchayat sapai khainani hwnkhe kagoj rok tukra tukri paper rok sok kana hin tongo hwnkhe ang oro twi kwrwi hinwi supply phaiya chini o jaga supply twi phaiya ta koyek din hwnkhe o ban ni twi twlangnai hinwi ang balti twi phai phuru khe oro document sokjak nugo hwnkhe hai omo tang borok bo ponchayat sapai khaima ba tamo document sokjak hinwi ang gana twi khe laiya kwnwi tophan thang paikha. Dophani samung kaham khlainai adongrok, obo hai khe village tangnokni documents rok sokchawi rwkhe bahai khe dophani hamkhrai phainai hwnwi patimungno twiwi Tipra Bodolni chairman Maharaja Pradyut Kishore ni phaising kok kwcharmung tei kok silsamung khorang tisakha amchaini tongkosong lukurok. Kagoj document rok sokjak nugwi ya kwnwi ang chini parani elakani chairman no call khaikha. Chini ponchayat ni kagoj to sokjak nugo norok saida man hinwi hwnkhe borok sao hiya saimaya bwle. Hwnkhe ang sakha phainai phaidi hinwi ang bongno sakha ta. Hwnkhe borok eko phai. O je document khamani, tam tam kagoj rok sokjak khna? Oyang wngo Turia bosti ni kaisa ration card khamkha tei kubuni buni bo tora tong saimaya. Hwnkhe wngo job card rok kwbangma no bebak no joto no sokjak. Khakchak khakchak kwkham rok. Hwnkhe bumung kaham khe sijaya rok tongo ta joto no. Jak te oro phai tini je document soknai no boni bagwi tam reaction nana muchung? Chwng ang khe saklaina muchungo Maharaj no, omtwi khe da ADC area no motha rok chalok nai na bwtwi khe chalok nai. Na borok da sai roho je ADC elaka o thangwi, ponchayat o thangwi dokhol khai omtwi khai elaka chalok di hinwi. Omtwi khai da wngkha kaisa chairman hinkhe elakani mukhyamantri chongjago. Hinkhe elakani mukhyamantri hinkhe omtwi khai da elaka chalok, chwng to saimaya aswk, mane ang swngmani kwlai kha to omono. Patimungno tei soi kubui chaithogwi naitukmungni khorang tisakha Purbo Singijora amchaini lukurok. Obo puila tangwi kagoj songna kwlaikha, abo bo chwng le sasuk maya. Borok tini atkasa hotat di borok phai yakunwi joto kagoj kare ponchayat ni sogwi kwlang baikha tala bokhogwi, ponchayat tala bokhogwi. Bo time romo kagoj sogwi? Amtwi correct time to saimaya, tobo dibor ni time o. Amtwi je sonole bo party ni borok phai ro sogwi khe? Obo to Tipra Motha ni no. Hwnkhe nok ta je kagoj songmani, bong bagwi nok ta tam reaction nana muchung? Obo to belai no chaya, tamoni hinkhe chwng oro ekbar nangkukmani document tongo. Chwng to jephuru ADC vote paimani ulo, chwng to monitoring chairman hinwi khajak tongmani. Hwnkhe chwng obo dissolve khlai rijakmani pore chwng tei ponchayat rogo bo tei amswk samung khlaiya ta, hapya ta. Hwnkhe jehetu ponchayat secretary se chalogo. Hwnkhe obono hwnkhe borok je obo hai document rok mo kwbangma beneficiary ni document kagoj joma rijak tongmani no borok tini buini, jemon ekta mini tubewell, obo hai kwbangma borokni beneficiary ni, erpore rubber bagan ni beneficiary ni, kwbangma beneficiary ni kagoj joma rijak tongmani tini sogwi joto ses khe kwlang baikha beneficiary rokno tamo khai chwng teisa kagoj thumraknai. Hwnkhe chwng tabuk obono chwng tabuk khe beneficiary no kagoj thumna thangkha hwnkhe sajaknai, "Nokno chwng koibar kagoj rwnani?" hinwi. Obo hai khe borok tini kagoj sogwi kwlang baikha, obo belai no chaya. Obono tabuk prosason rok tamo borokno action nahar abo prosason ni upor no depend. Je norok o tini je document songnai, kagoj songnai, nwng borokno siri sini? Sini o kaham khaino. Khorok bwswk rok phai oro tini kagoj sogwi khna? Tongo, tongo, emni to 10-15 jon tongo. Hwnkhe hai phano main khe Posmi Debbarma tongo, bini buphani mung khai Binod Debbarma, bini dak nam khai Ori Kobor hino bono, bini Aidangkul, Aidangkul. Bini netritwo obo khlaijago, tei chini oro hwnkhe Mina Lakshmi Debbarma, oroni Mothani chairman hinwi chongjago, chairman ju. Bortomani buphani mung hwnkhe wngo, bwsaini mung hwnkhe Surjomoni Debbarma. Tei Surjomoni bo tongo oro mo khlaitani. Tei obono karwi tongo Pradip Debbarma bo tongo oro, buphani mung khe Sriram, tei abono karwi Samol Debbarma tongo. Samol Debbarma tei Sukumoni bo tongo ta, Rajkumar buphani mung khe. Hwnkhe Samolni buphani mung khe Monoranjan Debbarma, borok tini cherairokno twi obo hai khlaio ta. Borok no, borok keb kwrwi da, secretary keb kwrwi da office o? Secretary khe kwrwi, tini block o samung nangwi thangjak ta borok. Er songmani pore office ni bono jajano kha secretary no? Jano kha, emne block o bo jano kha, BDO no bo jano kha, secretary bo jano kha, PS. Khowai ni simi Biplop ni kokthum chini khorang. Village tangnokni document sokchajakmani patimungo koksil samung tei phiroklai koksil samungo tungphlajak Purbo Singisora amchai. Dolnini bisingo bejua buchimungo swbailainani naharmungo srang salo village tangnogo kuthumlaikha IPFT tei Tipra bodolni adongrok. Kagoj hamyano sokdi hinwi saphano, kagoj kahamno le ang bo sokdi hinwi saya hinwi sawi lama pherwi thangkha village secretary Robindra Debbarma. Chibai o hani kothoma swinairok buphuru achai sinai, buphuru achai sinai. Chibai o hani kothoma swinairok buphuru achai sinai, buphuru achai sinai. Naising naising halini rokno tei bwswk nasing sinai, tei bwswk nasing sinai. Tiprasarokno kok banglai rwnani belai kwlaino wngsio. Oboni bagwino chikon chikon patimungno twiwi lengpra laijak hasteni chini Tiprasarok. Kwrak sal diporo village tangnokni document soksajakmani patimungo koksilsamung tei phiroklai koksilsamungo srang salo sapungno tungphlajak Purbo Singichora amchai. Dolnini bisingo bejua buchimungno subai lainani naharmungo srang salo village tangnogo kuthum laikha IPFT tei Tipra bodolni adongrok. Phiyaba kaisa tei kaisa bodolno yasi surwi kok salaimang kokchap pandani naharmung kochokha twi. Khwnadi Tiprasa bai Tiprasano IPFT tei Tipra bodolni adongrok kaisa tei kaisano majra berlaiwi bahai khe phirokmung rwlaikha borok. Local, local oro tongnai, local solution khainai. Saheb jodi complain, local ba, local bade oro je khatani tongnai baire ni joto. আরে আমার নাম কো হয়েছে, আমার ডাক নাম কো হয়েছে, আমার বাবা নাম কো হয়েছে, বাবার ডাক নাম কো হয়েছে। আরে আপনি কিতা কন? Nini thani kunu proman na tong je o kagoj bono sokai hinwi? He? Kunu proman na tong bono sokai hinwi? He? Norokni para latha kologo phaiwi aidang kuni borok bahai khe sok tongkhai mankha. Document soka, document soka thikno, document soka thikno. Nwng da sok, bo da sok, nwng da sok, bo da sok. Document nwng da sok, bo da sok. Koi tongkha aida bur, koi tongkha latha kolok. He? Koi tongkha aida bur, koi tongkha latha kolok. Nwng da sok, bo da sok. Nwng sokok. Nwng sokok. Koi tongkha latha kolok, koi tongkha aidang kur. Nong than kurum poromano tong je bon sokai hinwi. Norokni para o phatani borok phai bahai khe sok tongkhai mannai. Are bo songmani rok nukha ba sade. Norokni para o phatalni borok phai bahai khe sok tongkhai man mannai. He? Ponchayat nong para o siblei. Ponchayat nong para siblei, nong nokhla o siblei. Ponchayat nong nokhla ya da? Ponchayat nong nokhla ya da? Baire hinde. Ponchayat nong nokhla ya da? Miya o tala chabi tongo ang thani. A tala chabi change wng thangkha, bahai khe change wng thangkha tala, bokhogoi khulogoi haboi, tei kubuni kagoj no sogoi, chini mungwi sijagoi, ongoi tala bo kagoj sok sibai kha bo. Thani kagoj naidi. Are document naidi thani, thani. 150 jona prai bhitare document kagoj joma di. IPFT rok borok borokni nijini nokni document tubuwi ponchayat nokhla bwskango twi sokphaikha. Ponchayat secretary jehetu sign tongo, chwng ponchayat o onek kagoj kwcham tongo, sinjo chakha baksa, onek kwcham kwcham 10-20 bosor swkangni kagoj tongo, je nangmani kagoj no side khe narwgwi ponchayat secretary bo sawi rikha, omo kagoj nangliya, mono norok side khlai khibi ridi saka. Hinkhe aro jaga o cherai rok o nangya kagoj no borok sogwi rikha. Aro jaga o IPFT rok borokni nokni tamo tamo kagoj twi sokphaikha bo chwng saibo manliya, borok sao ration card original tongo, PRTC original tongo, ponchayat o to kuno document original to narwknani kokya, je ani bektigoto saimanmani mote. Borok je kok sao ponchayat o je original kagoj sokjakha, ponchayat secretary nijibo saya sai tongo, oro kuno nangmani kagoj kwrwi. Abono bo kwrwi, o takhuk chini bini je siljamani bo kwrwi, abono. Acha, ta norok aboni no twiwi tabuk norok bo bahai khe tong kwchang lama himlainai na bo bahai tong? Ang abono nongni, koinai. Nongni IPFT toropni bwkhak twi norok kisa abono srai srai khe norok lukurokno khna rwgari. Hingkhe ang lukurokno koinai, chwng IPFT torop hoite to chwng dirgo 3.5 bosor chwng elakano chalogwi tongo, kahamno chalogwi tongo chwng. Bo mwtwi khaio, bo mwtwi khaio, o party politics twi chwng rajniti khaiya, aswk din jotono elaka basi sai mano. Omono koinai jate chwng tabuk mo je kok banglaimani bepar rokno jate kha twiyawi elakao ang swkango bongno mothani leaders rokno ang chwngni hinwi uboi pokhe IPFT Tripura Motha, jehetu chwng Tripura Sabha jotono ekwi khomota bongni ADC o tongo. Chini IPFT BJP state government o tongo, hwnkhe mililaino chwng samung tangna hinwi sabo saka chwng already sajakno. Hwnkhe bongni je zonal ni je bibinno bongni ADC o bodo doptor tongo, a doptor ni belai norok samung khaidi, chwngbo state ni je samung phaikhe chwngbo elakano naithok khai sajoknai, omo hai kheno chwng jotono no samani, kintu tini si jora o bongni bukhukni kuno khainani kok phaiyako, jani jora twi jan joli tai cholilai tongo. Yang tei khaksa phaising kagoj hamyano sokdi hwnwi sa phano, kagoj kahamno le angbo sokdi hwnwi saya hwnwi sawi lama pherwi thangkha village secretary Robindra Debbarma. Ang bo bini hote suti nala hinwi application khaijak. Bai suti nakha jokhon DRS o chabi klang, di klangra hinwi khaijak. Kono borok room no poriskar khlai tongo. Poriskar khai tongmani khe no poriskar khaiwi kha borok. Hwnkhe o jaga o job card kwcham bo tongo. Hwnkhe o job card kwcham kheno bosta kaisa tongo. Joto bosta sugui dani. Sugui dawi yaknwi kuno rok. Ang o room bo nai tong. To kagoj kwcham mugra. Hamya kagoj rok. Hamya kagoj rok. Jero nangya kagoj rok. Nangya kagoj rok. Hwnkhe to ang so sakai nang saka. Ang tei so blog saka. Mane kagoj sokmani gotna kha, kagoj apni dagijak je kagoj sitra rok sogwi pai di hinwi. Kagoj sitra rok. Hwnkhe ang to DRS chabi klamai o, joto ya sai tongo. Tangkha je dok, to hwnkhe dok ang. Mane abro apni thang paiman pore kono JRS ke ro tong tong. JRS tong. Borok bai no, ang bai tong. JRS bai ako bai saya phano nwng je kagoj hamya rokno sokdi hinwi sai bai kwlangkha, khe deba na? Kintu kagoj kaham ta sokdi hinwi ang saya. Abo to thik ase, kagoj hamya hamya, abo kagoj tukra tongmani. Abo tang uri chajak rok. Bongno se sokdi hinwi ang saya. Kintu ang le kagoj kaham no ang tang sokdi sana ba. Paithago mungsa solution kwrwi phaiya sini swkangno kokchap pandani achaithai yakarwi yakbupra laikha dolnini ojamarok. Oboni yagulo kiphilwi thangkha yakbukcha janija nogo. Chobani lamao lama koro laijak Tiprasarok. Tiprasarokni choba sabo bai eba tamoni bagwi o choba kherebai rwjak lamani kwcharono pogwi thango chini Tiprasarok. Tiprasarokni choba ration card kaisa eba job card kaisa manani bagwi ya. Tiprasarokni o choba village committee ni chairman member seklaimani choba ya. Haikhe tamoni bagwi thansani naharmungo Tiprasa bai Tiprasa walai bulai wnglainani? Chobani naharmung thik kwrwini bagwino tini obo haikhe Tiprasa bai Tiprasa kaisa achukthaini bagwi, kaisa chairman ni bagwi lengpra laijak Tiprasarok. Tiprasarokni bagwi belai lachima singsa Purbo Singbichora amchaini o patimungrok. Ration card kaisa, job card kaisa tei village committee kaisani bagwi se thansa wnglaimaya hwnkhe Tipraland eba Greater Tipraland ni bagwi buphuru thansa khe khlai sinai choba, obono twiwi mungsa lachimani kwrwi saka saka dopha hamkhraini kok sawi sak sakno dophani sengkrak hwnwi gosinai kisaswk Tiprasarok. Village committee kaisani mochomsa manthai sokthaino se baklawi chalaimaya hwnkhe Tipraland eba Greater Tipraland mankhe seklaimang tanglai thwilai sinai haide. Wngwi maya abo, Tiprasarok belai kha kaham se, Tiprasarok belai mayani gwnang se, Tiprasarok baithang chayawino buino rwui cha rwnai se. Laibumao chini sinimung belai kotor tei kuchuk, chini rwngmung sinimung keboni slai kisaya, chini borom belai kuchuk, chini 184 Tiprasa ha bubagrarok ha kotoro bugra chalangjak, haikhe chwng chini sinimung chini boromno ration card kaisa tei village committee kaisa bai bahai khe bondok rwlai sinai? Obo wngwi maya, obo chini sinimung ya, obo chini laibuma ya. Chini sinimung hasteni bubagra Maharaja Pradyut Kishore Debbarmani kosolo ma wngnai. Kha kotor, kha kuar tei kha gwnang. Aphuruno chwng chini sinimungni chobao manai khatungmani bwthai kaham tei yokmungni ha. Nini thele hao kwlaijak nugwi nwng khayo ya de. Bureau Report, Chini Khorang. Hao kwlaijak nugwi nwng khayo ya de. kisa lenglamani jora, teibo haste hayung tei ha kotorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. How do you want to learn in life? Closed inside the four walls, thinking numbers and noting down words? Well, it can be. Or is it finding possibilities? Looking deep into your dreams, taking small steps every day, experiencing what you read. It's altogether being a different breed. You learn with fun. That's what you want in the longer run, right? Living life the way you want, learning from the best. You can never be bored. You just can't. So when we say, "How do you want to learn?" we just want you to leave no tables unturned. 'Cause we know you can learn anyhow and anywhere in life. But the best way to learn is here. ICFAI University Tripura. Life is here. Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Police ni sanmungo kebengmung tubumani kok silsamungo paithago ha kotorni Trinamool tangphang Abhishek Banerjee, MP Dola Sen, Montri Bratya Basu, Kunal Ghosh, Subal Bhumik tei Prakash Das o khorokdok Trinamool o tamarokni mungwi FIR narwkha Khowai thanani police. FIR khlaikha Khowai thanani OC Monoranjan Debbarma. Borokni sakao thepajakha under section 186/34 IPC kerongo khlaijakha FIR. 2016 bisini yagulo mwthakjak nurse recruitment. Aboni bagwi kwtal khe dakti dakti 5000 staff nurse recruitment khlainani sanmungo Srangsaro Rajakhor Oglini Radhanagar amchaio khadumani phunuklaikha GNM tei BSc khlaijak unemployed nurse rok. Phiyaba lahar muthubwi khadumani phunukmani bagwi romwi tlangkha borokno police. Paithago haste sakham bedekni tangnogo thangwi deputation yapharkha GNM tei BSc khlaijak unemployed nurse rok. Srangsaro Governor House o Tripura hasteni Lokayukta wngwi swmai tangkha High Court ni Senior Advocate Kalyan Narayan Bhattacharjee. Bono swmai tangrwkha hasteni hastepha Satyadev Narayan Arya. Swmai tangmani pandao manjakha hasteni Montri Okra Biplab Kumar Deb, Montri Ratan Lal Nath, Montri Manoj Kanti Deb, Montri NC Debbarma tei Bidhan Sabha ni Speaker Rebati Mohan Das no khobwi haphangni kubun kuchuk ojamarok. Haino hai Kailasahar thanani lokapni kharwi thangkha Bodro Debbarma mungwi khoroksa asami. Srangsar aichugo khinani muchungjagwi thanani phataro tubumani yagulo bono mwrwknai police ni sakhamung kwrwini sep naharwi kharwi thangkha kidnapping case o romjaknai o asami. Lokapni asami kharwi thangmani yagulo asamino naituknani bagwi uphla kaphla chalaikha Kailasahar thanani police rok. ADC village tangnokni tala bokhogwi panchayat office bisingni sogwi kwlang paikha dal bidal documents, ration card tei job card rok. Aboni loge loge saproi kwlang paikha panchayat tangnok bisingni dal bidal swi bwlai rok. Koksilsamungni yasi amchaini Tipra bodolni adongrokni phaising. Patimung kwrak sal diporo Khowai Tulashikhar RD block ni bisingo khopjaknai Purbo Singichora ADC village ni koktwma. Village tangnokni document sokchajakmani patimungo koksilsamung tei phiroklai koksilsamungo tungphlajak Purbo Singichora amchai. Dolnini bisingo bejua buchimungo swbailainani naharmungo srang salo village tangnogo kuthumlaikha IPFT tei Tipra bodolni adongrok. Kagoj hamyano sokdi hwnwi saphano, kagoj kahamno le ang bo sokdi hwnwi saya hwnwi sawi lama pherwi thangkha village secretary Robindra Debbarma. Tabuk koktwma sukrubwi. Kwrak sal horo TR03C1528 marini khungsa truck malkhung uklok tei khoroksa chakrano thotaima bai thimrajak bisi bachi omoni khoroksa malkhung sonai mung Santosh De. Patimungni yagulo Belonia bwkhaste sakham nogo tlangwi thangkha bono fire service ni adongrok. Patimung Belonia thanani garage tila amchaio. Hasteo salbrumno choya lahar patimung patimani. Salbrumno kaisa ya kaisa thaini sokphaio lahar patimungo kwlai thwimani tei sago dukhu manmani koktwma. Kwrak sal horo haino hai hatini nogo kiphilmani lamao Belonia thanani garage tila amchaio TR03C1528 marini khungsa truck malkhung Dokhin Bharat Chandranogor amchaini khoroksa chakrano thuthaima bai thwimrajak bisi bachi omorni khoroksa malkhung sonai mung Santosh De. Patimungni yagulo Belonia bwkhakste sakham nogo tlangwi thangkha abono fire service ni adongrok. আচ্ছা, তারপরে তো আপনার গিরিশিলা দিয়ে আটকে যার বড় বারো চাকা গাড়ি একটা ফোর্স লই যার, এর মানে বাড়ি দিয়ে আবার আড়ি গেছে, ওই টান গেছে। আচ্ছা। এরপরে আমি দেখছি বাবা যাচ্ছে বাড়ি। হ্যাঁ। তারপরে আমি দৌড়াই যাই, দেখি যে মাথা টাথা হেঁচড়ে দিয়েছে। তারপর আমার গাড়ি কি ধরছে? গাড়ি ধরছে, সিটটা মারা আছে গাড়ি। আচ্ছা, আচ্ছা। গিরিশিলা তো ফোলাইন যাইয়া দেখছি। তার নাম হলো? সন্তোষ দে। সন্তোষ দে। তোমার কি হয়? বাবা। ও, আচ্ছা। Bureau Report, Chini Khorang. Swrangsaro IWFT Teliamura Division ni saktharmung bai Mungia kamini Tokhirai Para rwngnogo khlaijakha IWFT ni kaisa kokchap panda. Pandao narwai okra wngwi manjakha IPFT ni haste tangphang montri Mebar Kumar Jamatia. Manjakha IWFT Teliamura Division ni achuk phangjwk Torumala Debbarma tei TNEA ni haste achuk phangjwk Gita Debbarma. Phainai 2023 Bidhan Sabha chongmario tonwi swrangsalo IWFT Teliamura Division ni saktharmung bai Mungia kamini Tokhirai Para rwngnogo khlaijakha IWFT ni kaisa kokchap panda. Pandao narwai okra wngwi manjakha IPFT ni haste tangphang montri Mebar Kumar Jamatia. Manjakha IWFT ni Teliamura Division ni achuk phangjwk Torumala Debbarma tei TNEA ni haste achuk phangjwk Gita Debbarma. Pandao kok sana thangwi dopha hamkhraini samungo bwrwirokno swkangwi phainani bagwi koimung narwkha IPFT ni haste tangphang montri Mebar Kumar Jamatia. Biswalokhi. Doya. Tabuk deputation hai. Boni mani kepsa bini. Kita borok mane. Abo ma sike da rang raisa da rok ma romani tai khe borok. Bo romani sale sai. Sapi o chwng raisa rang sanai. Nwng bini rang sai chwng tai na. Obono chini bagwi sima. Kok kotor kotor samani bisi deliya. 4-5 mas sijak thanai borok. Boni bagwi chini belai kapal hai hwnmano. Jodi si ADC o chini BJP IPFT sorkar phaikha khe belai samung tangthok khamo. Samung tangthok khamo, unnoti bo khamo se. Jekono jinis, chakri bakri, hai sai, onek unnoti khamo. Chwngno Modi bo hamjak khamo, Amit Shah bo hamjak khamo. Ni, norok kwplai ha, BJP IPFT rok. Kwbang kwbang rang bo khamo chwng. Chakri bo khamo chwng. Takhe jotono kwchajak. Chini okrarokno chwng borom rwna rwngya. Okra chakrarokno chwng borom rwna rwngya. Omo hai khe chwng, omo chini jati, dopha. Haini bagwi chwng bui bai thwngjago. Hamari bo chwng maya wngo. Okrano manima kwrwi, chakrano manima kwrwi, hwnkhe o jati gusti nosto. Ishwar na khlai Ishwar. Sobcheye besi chini important. Tabuk ni khan chwrai phai haino, chwrai chwrai phai ulta ulta kok salai phai le, kunu siya khe. Boni bagwi tak twrwk twrwk khlai chini buddhijibi rok tabuk uansugwi tongo. Kwbangma jaga tang khor mani tabuk Khowai rogo, Udaipur rogo tabuk sai tongo. IPFT si asol tak dophani samung khainai. Chini bidhan sai phainai ore asol. Chwng bai chwng, chwngbo anchalik phaiya de ba? Chwng IPFT anchalik dol ble. Chwngno CPM ya, Congress ya, BJP ya. Chwng bukung bara thai sai thai Tiprasa. Borok phai Tiprasa ya de ba? Chwng BJP khai kha le do. CPM khai kha le. Chwng borok khai hwnwi ble. Chwng to CPM khai ble. Congress khai ble chwng. Chwng BJP khai ble. Chwng to IPFT khai ble. Tiprasa srai srai. Election paimani pore khani besi bani Khowai o. Ang thang muti kwlai kha. Mairung gula. Gwnang mairung gula kwlai diba. Mairung gula o si kerosene lui tongo, kerosene. Ta satung hai ta. Obo je wngma ba jati, jati bai jati, dopha bai dopha. Bak, omo hai pukhri kotorma no tongo, Khowai rogo to. Pukhri o bithi roi tongo. Hwnkhe ba, omo khe ba, bwkhwnai sini ba. Mal mal tongo, tang thang chalai, ang to wansa ya ble, ang to Tiprasa ble. Teliamura ni simi Hironmoy ni kokthum Chini Khorang. Haino hai hamjakma bwrwini bagwi kotok sorowi thwikha 21 omorni khoroksa sikla, mung Sajal Rudropar. Salsa swkangno hamjakma bwrwino nogo tubui phaimani Sajal. Aboni yagulo bwskangni salo borokni kailaibari salmari thik khlainai hwnwi babai nini bwkhakno koklam wnglaiwi siklino nogo kiphilwi rohorjakmani. Phiyaba aboni salsani yagulo tamoni kotok sorowi thwikha Sajal. Abono tei kwmangmao amchaini lukurok. Patimung srangsar horo Bisargo thanani Selikhora Palpara amchaio. Kailainani salmari thik wnglaimani yagulo 21 omorni khoroksa sikla kotok sorowi thwimani patimungo kwmangmao nukhungni bororokno khobwi amchaini joto lukurok. Thwinai siklani mung Sojol Rudropal. Khaknwi bwkhaknwino kailainani kok cholaimani yagulo tamoni kotok sorowi thwikha Sojol. Obono twiwi mungsa siya Sojolni nukhungni bororok. Srangsal horo nok ganani rubber buphango kotok sorokjak khe mankha bono amchaini lukurok. Koktwmao saimanjakha, salsa swkang kwrak salo khoroksa bwrwino hamjagwi nogo tubui phaimani Sojol Rudropal mungwi Bishalgarh Chelikhola Palpara amchaini khoroksa sikla. Oboni yagulo bwskangni salo borokni kailabari ni sal thik khlainai hwnwi babai nini ni bwkhaktwino kok cholaimani yagulo siklino nogo kiphilwi rohorjakmani. Phiyaba srangsal sanja jorao nokni ongkhorwi thangmani tei nogo kiphilwi sokphailiya Sojol. Srangsal horo nok ganani rubber buphango kotok sorokjak khe mankha bono amchaini lukurok. Koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Bishalgarh thanani police. Khaknwi bwkhaknwino kailainani kok cholaimani yagulo tamoni kotok soroi thwikha Sojol, obono twiwi mungsa siya Sojolni nukhungni bororok. সত্যি বলতে আমরা এখানে বিকালবেলা থেকে দাঁড়ায় আসলাম, দাঁড়ায় শুনছি হের মা কইতাছে হেরে পাইতাছে না। হ্যাঁ। পাওয়ার পর আমরা বললাম, "কই গেছে?" জানি না তো, হে তো ফোন করতেছে, ফোনটা ধরে না। তো এর আগে আমরা ঘর বসে যে এদিকে একটা লোক একটা মানে ফাঁসি দিয়েছে। তো আমরা তখন ব্যাপারটা যে ইয়ে করলাম যে, আইডিয়া করলাম যে মনে হয় হে হইতে পারে। তো দৌড়ে আসি, আইসে দেখি তো হে মানে ফাঁসি দিয়ে রাখছে। এর নাম কি? এর নাম সজল রুদ্র। এর বাবার নাম? বাবার নাম বিজয় রুদ্র। কি কারণে দিতে পারে? কি কারণে? এটা তো কইতারি না। সঠিক কইতারি না। মানে বাড়ির মতো শুনছি কোনো ঝগড়া নাই। ঝগড়া না। এর বয়স কত হইব আনুমানিক? বয়স 21, 22। কি করতো হে? এমনি কাজ করতো, যে কোনো কাজ করতো। আমি খেতেতে আইছি গরু লইয়া, আইসে শুনি আমার বন্ধুর ভাই ফাঁসি দিয়ে মারা গেছে। নাম কি? ইয়া, সজল রুদ্রপাল। বাড়ি কোন জায়গা? চেলিগলা। ওনার বাবার নাম? বিজয় রুদ্রপাল। বয়স কত হইব? কার? যে মারা গেছে? ও, 21 থেকে 22 বছর। কি কারণে মারা যেতে পারে আনুমানিক? এটা আমি কইতে পারি না। আপনাদের কি মনে হয়, এটা কি আত্মহত্যা না কোনো অন্যরকম কিছু? কিছু আমার মনে পড়ে না। মানে এখন যে যা নমুনা দেখছেন, সেই নমুনাতে দেখে সে কি বোঝা যাইতেছে? এটা একটা আত্মহত্যার মতো। আত্মহত্যা। কি গাছের মধ্যে দিছে? কাঠল গাছ। Bishalgarhni simi Ashish ni kokthum, Chini Khorang. Tini ni koktwma aswk jora tei no teibo haste hayung tei ha kotor ni koktwma saimanani bagwi choyawi nai tongdi Chini Khorang.